Tagagi, Tota Tobe. Praise the Lord. Ibu kita tahu kata ini siapa ni? Apa pemerintah ni? Kesia pemerintah ni sebagai pah tahu lop kamat. Jangan tu kau bertambah kita sel ni ni. Apa kata lagi? Wei isabe kamata ake tahu program fatah ni. Tu isabe siapa tu? Isabe kau tu. Kau raw ya kata kau tu. Wakai ki honolere ya mohono fasi Maria o nopo fata kai nga. Ia te opo fani. Isabe de tu ai tu. Wakai ki honolere o nopo fata kai nga. Ia te opo fani. Ông ta ta wia berong bawinga. Haleluya. Ki ulu aya na tape iko. Ki halakava. Iyo ko halakava o erone. Pe alhibo ke kapa hono ngai kofu. O hange ha hau he moni. Pe hange ha hau na to e mo uma o sayone. Hena te kau ya Yehova. Ambonu ia. Sabe o que é que tá preocupado? Eu não tô com a vida de não lava porque tá mais riba coia. Eu sei for we start. Eu não tô é pouco. Tá riba. Tá riba que sabe coia. Bacai eu não lei, quando fazia Maria. Que boa que tá o tudo aqui o mundo. We are here because we love one another. Unity, the blessing of God's going to share us. Hallelujah. Fakta aqui. Que rima pe tu o pe tu to, cada pe ka rima mo ki tu se pe di ki bueno. Okay, go. Hallelujah. Amen.
koe sape koe ni tua. Pakai ki hono lelei. Ono whakawhia maari o e nofo whataha e kahina. Koe e mau whataha mai he ni. Koe te opo whani. Le moe iwi ti a me koe. Le o mau haa me ngai whetu keke. Kau mi, mau i he ni. Koe ofa na ke tuku i te maa. Mau whakawhia ha lau maari e maa o ne e ki. Ngā hui e te mau tōru. Whakataha kua mau o tō ki a whiona. Tāwe kina, whahoi tui e mau ngai mo ui. Tāwe kina mai e ki. Ia whio o mau whai e Kristini, kau maa o whawini. Tāwe kina mai o tua, skau whiwhikau. Tua e whiona e tāpa kini mau tōru. I whio i o mau whai e āmuna. Pahanga atu e praise, ka mau worship kau hiwa e. Mau he ni ke raha nami a whiona. Wai mau tō tui a e ki whatapu ke i hoko mau e o pamea. Ke mau ku a ko whawhetai ke a whiona. Tua mau hanga ke a whiona, haere mai mai a whiona. Taki mau tō, me ka matanga. Praise ka mau worship. O a o ka tō karama tō me mau mai ke a koni. A moni me lea apostologa, whai o tō pe ia. Ke langang ia pe ai a whiona. Pagakato mai programo tō pe. Langang me ia ke au ia Kriste ko aro ka mau whamu u. Paskegi, itu ya, kasih. Ini tu ya tahu, pokok itu. Apa tadi ini? Amen. Ah, uwa tahu. Apa tadi ini? Haleluya. Amen. Tuh, ayat lagi firman. Ah, uwa tahu. Mama wat kaka filofo fehu i peha inga utai hei ya utari utahape tamasi o sisu kalasi au taha o fehu ho ma inga ho wakai fokate koe i ho mau inga ya ki he pule anga e oto kore ke uhuanga tu e whatapo o kamata te tau fiehu i fie hai a koni ata nga mo ko whainga maari e koe whakakate whatongia ko whatongia e kia i motua koe ato e tali e reiki motoro e sola ka koe rulangi ngai potu moe motoa pe pe whoki he paiste nita mono whoanga lawa mai kau whewhikau motoa pe o kutau heri ka mone ngai potu ngau e whaftai lahi ko pikiese se ne lava mai me neri poane whawhetai lahi kau ilo i he lei lahe tamasiko si sukalaisi. Ahoni, koe aho vene whakatoto ia he otua ke ta i hei ia i he ahoni. Whare Bankstown. Whawhetai lahe tali le leki mo toru i he aho ko e ni ngai siasi. Peke ngai sola mo e hulangi ke lava mai he ahoni mo hataha pe o kai ke ta whelare i he himoa o kai ke ta whelare i he toto whawhetai lahe o ta whelare i he tamasiko si sukalaisi. Koe tamasiko si sukalaisi o kune taha mapia o maheni mapia ka koe o toho taha kotoa pe. Tēnu te ilo ia kita o kai ke te taua marea mo ui. Koe tamasiko si sukalaisi lava ke ta whioko taka i te taua ai. Mo ui e toho taha koe ni kutonga whakaoa a. Na e tēne ia whalau he tahi kai te ka pasai e whalau pa mahino he taulanga e whalau ai. Ka e whakawhetai lai koe tamasisi koe si sukalaisi. Ia koe whulawhua lele mo ui a siwa o mei ke aho koe ni. Ni e hiwa warua o mei ke aho koe ni. Sione tā whāpa koe vesio no pau te koe hala, moni, pēa moe mo ui. Koe lea e tolu koe whiri ai. E kai teke toi mao koe ha mo ui.
Tengi toi mau ko hamoni. Moni tangata aya hoko hanga e hoko nita. Mo te ka lahi e ka kau parema. Ako taini mo uta siria Jesu Christ. Hala moni pa mo uia ka te koe. Hau e whakalata. Whakitai la. Katawa ke tau whihi fia he aho koe ni. Wa aho tāpua ki kia te koe. E he aho koe ni ki ngata anga ho mo ui. Aho koe ni koe aho tāpua ki kia te koe. Whakofonga tu ki motoro ai ofalahi ka te motoro. Kai ki te whakauha loloa he kulahe i polokamu. Ma te tau wiku ai ki whetu. Te tau whaosi kai ki wharekai. Tuke utupu e taimi lahe. La koe ia e whenga maari i e whiako te tuke. Māo o mito. Amen. Fafetate. E o plele e si homa. O plele e si homa. Oi lo kai. Ko kita to ko kai na kita to. Ko kama on kita to na kai fofola. Kai fa no ma to fare na. O hame o kai na le ya si homa ya ka de potolo ya ko ni. O mo fiema ka fa no ma to fare na.
Te
Whawhetai ki ki. Tau ta whakamaswas ki ki. Whakalawahi ko nga koe praise, worship. Maswas ki ki ko nga koe worship ti. What are you doing? To glorify God. Hallelujah. Kaya nga tayo ko mawa whakamaria ko ni ke ato tau i programa ko i hewhaf ko ni. Wa tau items ko i hewhaf ko ni ko te ka me ko tu na ke mau tau mai items ke na whatata. Ai ka hiripe ni ko whaam ke ka hiwa ke tau hiwa me ki fo hiwa ta. Pero lo tonga ko yung tegdeu ma até me sas ko ni boia klasi New Life Church Bankstown. Dia ka hiripe ai sas ko ni boia klasi Bankstown. E tegdeu ma leva sas ko New Life Church i fitu ko tu site. Pea hoko mai ai pe ai sasi Sounds of Worship Kitchener Melbourne. Pas ke ki ko nga. First time que la kau fata mai e já conheci mo ficou PDS. Pea ko e dot fire leva a temps sas ko Sounds of Victory Netherlands. Pea ko tu ko tawi programa já ko. Ka hili pedi ko fam he mo menit kali e tai ma ki fo hiva ta mo menit ko ni e lo tau ko ko teu mai e ka hoko. Pea ko ke uhinga ni ke just only once. Pea ka ba na ke teu mai haua. Ke hoko wa ya pe i ho items ko i po i the feed. Dia ka ba na teu mai ta after that just the next. Madui.
Mas-mas. Baik. Dia pada tahap baik. Kota bahannya.
Ave Maria, sulla missionata. How they go to school in the afternoon of the Maria. Maria da tahu lalu. Dalam ini tu boy back here sa square di one church dan alam naga dekat. Hallelujah.
blessings always follow me. Praise the Lord. Wafaki hiva ye hoa gani. Kami akan dalam ikas kita apa masa biaya ayuah hoko wa ini. Ketika bukan famali ini kita faham mengihi lagi ni faham. Fala lagi yang keiki.
tonga peka maua ko ia ka masuisu. Ikini makai yang feka we fakpare ni lagi. Ikini makai yang feka we fakpare ni lagi. Vai com a kiki, vai com a kishia, pai. Te mau ni vai te makai ya. Eu vou. Church identity ya. Tu ka fala mari mo dito ni Jesus ko ya mo ni ko ani. Umelea Jehova? Umelea Jehova? Praise the Lord. Didn't the Bible say to him, oku takalata maupe oku tau teo himatakai o tua. Amen. Iefale o Jehova. Amen. Big old shout out to the youth that just finished doing the song.
Praise the Lord. We see the people of God met in the presence of God. And that's what we want. Hallelujah. We are the sound of praise. Gethsemane, sound of worship, Gethsemane 2. Amen. We are a new branch. If you see our youth, I told them that we are one of the youngest youth out of all of you guys. But I encouraged him. No, don't look at us that we are young. Amen. But be for examples for believers. Amen. Hallelujah. Minister this afternoon, the first item says, amen, it says that there is a pallet that is awaiting for us. Amen. Amen. Only the people of God that is righteous. Amen. That walks in victory, that knows that they have a crown, that they have a place, and there is the New Jerusalem. So, sound of worship, Gethsemane 2. What is our identity? What is our purpose? And what is our identity? What is our final destination? Amen. That's the place that we are waiting for. Amen. The new heaven, the new earth, and the new Jerusalem. Hallelujah. And the second item, is I speak Jesus. Amen. You're facing with your husband, your husband, even your kids, even our youth. We face problems each and every day. But there is a name. There's no other name like his name, and his name is Jesus. Hallelujah. When we speak Jesus' name over our circumstance, over our problems, over our family, everything starts to come together. Amen. Praise the Lord. There's no God like Jehovah. Amen. I hope you guys be blessed. To God be the glory. Amen. Hallelujah.
Declaring there is hope and there is freedom.
Because the name of Jesus, that every knee shall bow in the name of Jesus. He's the King of Kings. Praise the Lord. Pass the mic here, some worship, amen. Come to now. Amen. And go after amen. Hallelujah. It's good to be fire quick, amen. Hallelujah. Praise the Lord.
two, 1, 2, 1, 2. Testing, 1, 2. Check, 1, 2.
worship ke 72 ke mau mea mai for our last item. Pas ke lagi. Korea tu ki he whanua o e ikuna, e mo karak mai. Ma tōna victory ko ikuna, e kai ko ia? O ia. So ka aho no ikuna o e nana wausi, e ko hiko ka hao ko ni hape petu o ikuna. Angorea ka sa kau ani nai na hosi a honi. O te mo walu ko nga tala mai ko fale ka je tuo ga to ye. Para la tu le ba ko ke me a paria de mo wa si dan. Yusen ina nangawa ki pe mo e whawhikau pita bulu e tawhi last time koe na tai tau watata koe ai koso mai ko whiwhine tahi mai iyo Sposi, ma poi che ma willo, e pure ma willo che ma ta,